Ok, qhia nej los mus download video tsis siv program na. Tsis siv program mus download yom. Yog cia li siv, yus mus hauv xov tooj no xwb cia li siv Google download nkauj los yog download video xwb na. Ntej tshaj plaws nej mus rau ntawm lub browser no na. Lub kuv muab nqa los saum no na, lub nais loj no na, ntawm lub browser no. Nej mus tau pawm rau browser no los. Thaum nej tawm li no los txog yom, yog hais tias tsis pom xua YouTube nyob rau ntawm no ib yam kuv lub no no ces nej los phim rau ntawm no, sau www na, web nyob vaj YouTube yom. Li no ces nej nias hauv pais. Thaum nws tawm li no los ces nej mus nias rau ntawm kab YouTube no na, kab YouTube no thaum nej nias no ces nws yuav tawm xua ib qho los hais tias kom nej mus rau tom seb nej puas toob kas pawm mus rau lub, nej puas siv app YouTube yom. Yog tias nej toob kas ces nej tau los, nej tsis toob kas ces nyuaj lawm no. Rau qhov tias qhov no kuv mus lawm na yom, kuv twb mus lawm ces kuv tsis nias kom nws tawm li ntawd los. Ces kuv cia li nias xwb na. Ces thaum nias li no ces nws tawm los tias, nws tawm ib qho foob los tias seb yus puas toob kas mus rau ntawm lub app YouTube. Ces nej nias qhov tias nyuaj lawm yom, qhov nyuaj lawm los yog cancel na. Nej txhob mus rau qhov tuaj los na, ces nws tawm los txog hnab no yom. Nws tawm los txog hnab no ces nej saib sab saum no, nej saib ntawm qhov qhuab ham no thiab qhov saum toj no yom, nws muaj ob qho na. Nws muaj ob qho ib yam li tias muaj ob qho chaw qhuab ham saum tus link no na. Nws muaj ob qho no yom. Ces nej los nrhiav txoj nkauj nyob rau hauv no. Cov nkauj, nej nyiam txoj nkauj twg los yog daim neem dab tsi thiaj li nej xav rub ces nej mus nias rau na. Xws li kuv xav rub ib zaj, piv xam li yog zaj no yom. Thaum nej tso nws nkaus no ces nej nias rau ntawm zaj video, nej ib nyuag swb kom nws nqis zog los hauv no no yom. Nws nyob no nws tsis pom kab saud, nej swb nqis zog no. Nej los nias rau puag saum kab thawj thawj saum no ces nej txav los tau no. Los nias kom tus dhia dhia no toj nab ntawm yus li no. Toj nab ntawm yus. Toj nab ntawm yus kiag yom. Ntawm tus vais, toj nab ntawm tus vais ntawm qhov YouTube na, nej muab lub tus mais cab ntawm lwm mus na, ces sau ob tus S, ces nias qhov pais. Thaum nws tawm li no los, tawm li no los ces nej cia li teg download na. Nej teg download rau qhov ntawm no. Nej nias qhov download. Thaum nej version qub mas thaum tsis tau update mas nws tsis tawm qhov no los yom. Tab sis tam sim no mas qhov tshiab no ces lawv update tus website no nws tawm li no los ces nej saib. Thaum yog tias nws tawm li no los lawm no ces nej mus rau qhov download hauv no xwb, ho yog tsis tawm no ces nej saib ntawm cov kab kawg nkaus puag hauv qab no na. Cov kab ntawv kawg nkaus hauv qab no nws yuav muaj tus lej ob, qhov lej ob no, qhov kuv nias no, qhov lej ob no, kom nws me me no ces nej muab qhov nws foob tawm los no nej muab tua tseg no yom. Ces twb laij ngas txoj nkauj rub tau saud os. Ces los nias no, ces nej mam li pom qhov download no los yom. Yog hais tias tsis tawm qhov download ua ntej li puas tas na, ces nej muab qhov ntawd tshem tawm tas ces nws pom qhov no ces pom qhov download ces nej mam download, tab sis mas puas tas kuv li twb tawm download ces kuv nias qhov download ces nws twb rub tau kawm mus txoj nkauj no twb rub laib los. Thaum nej rub tas ces nej thim rov qab no xwb, ces rov qab khoob has dua txoj nkauj tshiab thiaj li nej tau kam download. Tas li no xwb na, qhov vib thim download hauv no nws kuj ceev kawg li thiab yooj yim kawg, nws ceev nws khwb kab nyob rau ntawm lab npab internet ntawm yus xwb. Tas li no xwb na, ua tsaug ntau. Pab mus nias tiv tam los yog subscribe kuv nyob rau hauv kuv tshooj channel xwb na.